Bambo Phiri anatsegula chitseko cha nyumba yawo pang'ono-pang'ono, koma zomwe anaona zinali ngati mpeni wawalasa mchiwindi. Maggie mkazi wawo adali ndi mwamuna wina amene amaoneka kuti ndi wandalama ndithu, mmodzi mwa mabigimani amene amatchuka mderalo. Ngakhale kuti Maggie adaona mwamuna wake kuti wamupezerera ndi mwamuna wina, sadadzidzimuke ayi, adangomuyang'ana Phiri. Apatu kuti Bambo Phiri m'maso mwawo mukutuluka misozi, ndipo Maggie adayamba kuseka. Hehe, mwamuna weniweni wafika pakhomo, mwamuna wodziwa kusamala mkazi. Iweyo munthu wokuti sungakwanitse kundipatsa zokhumba za moyo wanga, mwamuna koma uyu. Choka pamaso panga ndichokere wolephera iwe. Ndipo mnyumbamo mudabuka chete. Ndipo Bambo Phiri chifukwa chakuleza mtima kwawo sadamenyane naye mwamuna ayi, sadammenyenso angakhale mkazi wawo Maggie. Ndipo lilime lawo lidakhala ngati kuti munthu wayikapo chikatundu cholemera amakanika kuyankhula. Adali ndi zambiri zoti anene koma amalephera. Chifukwa cha ichi adangotembenuka nkutuluka. Ndipo adayamba kuyenda koma osadziwa bwinobwino komwe iwo akupita. Adalibe plani ina iliyonse m'mutu, mudabalalika, mudadzadza chindima. Komatu Maggie sadakhudzike nkomwe ayi, adapitiriza kucheza ndi mwamunayo m'nyumbamo. Ndipo Bambo Phiri adadutsa malo ena pamene azibambo amasewera bawo. "Aphiri, tabwerani musewere nawo bawo." Bambo Phiri adalakalaka kuyima kusewera nawo bawo. Adafuna kuti atagwa m'mapewa mwawo ndi kulira kwambiri, popeza kuti chinthu chidathima ndithu pa mtima. Koma adazindikira za chikhalidwe cha m'mudzimu kuti khala mwamuna usamaonetse kupepera, mwamuna salira. Chifukwa cha ichi Bambo Phiri adangodzigwira, adadziguguduza pa mtima ndi kuwadutsa azibambowa, koma adafunitsitsa ndithu atamulirira munthu wina kuti chiwaphwere. Ndipo adangokakamizika kumwetulira kwa mabodza ndi kupitirira ulendo wawo umene samadziwa nkomwe kumene amapita. Ndipo Bambo Phiri ankangoyenda mpaka na mdima udafika. Ndipo ali kuyenda mphepete mwa msewu, traki ina imene driver wake wa trakiyi adali pa foni uku akuyendetsa galimoto sadawaone Bambo Phiri. Ndipo popeza kuti Phiri adali kuti wasokonekeratu m'maganizo, adayiwala kuti ali mu msewu. Ndipo traki mwachisoni idamugunda Phiri ndi kugwera mu mphepete mwa mtsinje umene udayandikana ndi msewuwu. Ndipo traki driver pozindikira kuti adali pa foni adathawa. Ndipo padadutsa masiku angapo, koma Maggie sadaonetse kukhumudwa kwina kulikonse kuti amuna ake asowa. Koma anthu am'mudzimu adayamba kuyankhula manong'onong'o azakhalidwe la Maggie, ndipo adaona ngati kuti Bambo Phiri athawa. Ndipo tsiku lina kudapezeka thupi la malemu Bambo Phiri litayandama m'madzi. Apatu pamene zonse zomwe amachita Maggie kwa mwamuna wake zidabwera poyera. Anthu adayamba kuyankhula mokhadzula kumunena Maggie kuti ndi amene wapangitsa kuti Bambo Phiri amwalire. Ndipo angakhale mfumu ya mderali idakhudzika kwambiri. Pa tsiku la maliro a Bambo Phiri, amfumu am'mudzimu adayang'ana amuna onse nkunena kuti, "Taphatu mwana wathu. Tidamuwuza kuti akhale ngati mwala, koma tinayiwala kuti ngati mwala ukanthidwa ndi nyundo mobwerezabwereza umasweka nkukhala fumbi. Tiyeni tisiye kuwumiriza amuna athu kukhala chete, popeza kuti mwamuna amene satha kuyankhula za ululu wake, ululuwo udzamudya mpaka kumupha." Ndipo mfumu itatha mawu awa idawuza anthu onse pamaliropo kuti apepese Bambo Phiri kuti mzimu wawo uwuse mu mtendere. Kuyambira tsiku limeneli mderali zinthu zidasintha, ndipo adakhazikitsa bwalo la amuna komwe amuna onse am'mudzimu amakhala pansi, osati kumwa mowa ayi, koma kumasukirana za mitima yawo. Adaphunzira kuti
mwamuna weniweni si uja amanyanyala kapena kunyamula mtolo yekha, koma uja amene ali ndi kulimba mtima ndi kunena kuti inetu zandivuta, ndithandizeni.